Ik ben naar Hastel. Ik ben naar Hastel. Ik was? Ik was aan hier. Ja, met de Anno en Ines. Ines was. Ines? Was. Ines was. Ik ben naar Hastel. Piano bus. CT. Leg niet op de... Paul? CT, Paul. CT Paul. Pe wat bus? Eis was het regen. Eis was het regen. Ayuki. Oh, dat mag wel op ja. Anterbusa un. Anterbusa. De zeepalantankijn. Quella di ma te mon no kishan? No. Ah, Ik ken het zessen. Ik ken het Labourardouer. Ja. Atau gebeurt. Atau. Wat was buurs. Gande damma? Gane damma. Aha. Go tu do gande damma je? On keet. Daar blijft op tu. Was hard ja zo school. Daar op school. Aber mam zijn in een siek. Zo zantek. Ja. Wij maar aan de hoelen die gaan neer, en dan komt dat weet ik ben waar nu gaat. Ja. Unan, dau, drie, pera, pem, hwa, seis, eis, nou, dik. Ennek, dauzek, trizek, parzek, pemzek. Huezek, zeitek, triwach, nauntek, ugen. Una war nugen, dau war nugen, tri war nugen, pera war nugen, a pem war nugen. Penoze waren allemaal hebrezonek la semaine, a gergaleg la semaine. Arzeuzen. Ar Arzeuzen. zizun. Ak deishu ar zizun, Gileun. Alun. Ar meurs, ar merher, ar jou, ar gwener, ar zadon, ar zuur. ak ar zul. Da ginta pa commence la din di lune. Continue goudet. Die lun, die meurs, Ja. die merher, die ziel, die gwener, die zadon, ar die zuur. Vado. Vraiment, Petra e a la Pousma, Er jaar, a pa vez mariat, jeer, hag a remman Petrain, wie u, a pa vez nemet un an, er wie, hag a remman, wie u torret. a ya me Petra e Jean pa vez torret ar vi. Oh, la bousbian. Nan. Pa vez lammet an traoù da har vi, Petra e Jean men o torn. Ah, kloost, Ja, a pa vez a leiz, pa vez mariat, kloost. a vez leine me klos. Ja, kloost, Aha, kloost wie. ja, klos you. Hobar Petra ma, ja, ma. Het is wie, Hag ar vi a zo bet. dos weet heel. Ja, laat ik din mat. Dos weet heel er wie. Laat ik iets klaar hoors. Dos weet heel er wie. Mate. Ik heb op het trama jaar maar. Het is wie. En dan, hoe maar ze. Hoe is het dos weet. Hoe maar het is wie. Nan. Ik hoor man. Ja, met hober pedals laten draaien. La Boussevilla. Ja, met après ce stade et égal dans ta couvé. Koe, ik hoor. Ego. Ik hoor, ja. Aha. A garvi a zo bet, a viu a zo bet. Wie, zo. Wie, Dus que là goret. Goret, ja, krijg dat, ja, goret. Goret. Petra e Hollande ma. En bluen. Après les heures mariat. Pu. Quella era un che dias. Oh, no. Agema. Is organiek. Eur. Organiek. Après les heures mariat. Kan ik het.